Lenaneo ke le legolo la magulong a matala. O so bile taba tsa bohlokwa ngwana mme ha re lenaneo lena ke le legolo haholo. Ha ko le boehle ke re ho wena tanki ha nngwe tanki ya bedi tanki hararo. Utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele. Motho motle mo mamedi a ratehang. Lenaneo lena ke la hao la makhulong a matala. Ya o dumedisang letsatsing lena ke Thuso Motaunga. Mme ke tla ba le wena o tloha hona jwale ho fihlela metsotsong e 30 ka morao hora ya 10. Ha ke mong kara lenaneo lena ke na le Mofokeng e motle e leng moruti Lefu Maine. Le wena momamedi motho wa bohlokwa. Lenaneo lena ikeke ya ba lenaneo ke wena. Dumela motho ye motle. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. E re ha o le tjena ke tlo ya mabenkeleng e tla re ha ke khutla mabenkeleng ke tlo bua ka taba ya bohlokwa haholo. Ke tshwere taba ya bohlokwa haholo. Ke kopa ho bua le wena ka jeno. Lesedi FM ke molelo. Metsotso e 22 ka morao hora ya borobonga. Ha re nke leeto lena la bophelo mmoho le wena. O setse matsatsi a mmalwa re tla be re fihla letsatsing le leholo, letsatsing la Keresemese. Momamedi ka jeno ke kopa ho bua le wena ka hlakoreng le leng ke tlo botsa potso. Na o rata ho thusa motho ye mong? Na o motho ya ratang ho thusa na? Ha o thusa motho mo jwetse nnete. Ha ile hore o motho ya reng o a thusa, jwetsa motho nnete. Haebe hona jwale o tseleng ore o ile thusa motswalle wa hao, o ile thusa ngwaneno, o ile thusa mamanga, o ile thusa rangwane, o ile thusa buane mo jwetse nnete. Ha ile hore o ya mono o tseba hore a o ye ho ya bua nnete, o ske wa ya Motaung. Mpo itulele ka bona borukgo bono ba hao ba di-turn-up tse lekanang le kepisi. Itulele Motaung. Mpo itulele Mofokeng. O nke tshepe o tlollang diaparo, o tlolle turn-up eno ya borikgwe e lekanang le kepisi. Dule hae. Ha ile hore o tla tswa hona jwale ore o ile thusa motho empa o sa mmolelle nnete, jwetsa motho yeno nnete. Ya bona motho ha batla o mothuse mo jwetse nnete. O ske wa tswa ka tlung ka mono di-wiki di fofa hodimo tse tshasitsweng ka polish ya dieta. O ske wa tswa ka tlung ka mono di-wiki di fofa hodimo, di fofa hodimo di tshasitswe ka polish ya dieta e le hore ha o ye ho ya bua nnete. Ha o tswa e tswa o jwetse motho eno nnete, o tla bo mothusitse. O tla bo mothusitse. O tla be o mothusitse. Ha ona molemo wa hore o ile o thusa motho athe ha o ye ho ya bua nnete. Bua nnete ho motho ena. Bua nnete. Mongodi wa buka ena eo ke neng ke e bala o re yena o hodisitse bana ba hae ka seipone, hore o seng o na re ho yena itshebe seiponeng. Ha o khutla hape mantsibuya o itshebe seiponeng se tla o jwetsa nnete.
haebe o batla ho thusa motho re motho enwa ke a mo thusa ke batla a tswe mathateng motho enwa ke a mo thusa ke batla hore a ske a jara tshweni tseo e seng tsa hae a ske a itantela ka nnoa tseo e seng tsa hae a ske a jara majwe ao e seng a hae mo jwetse nnete tlohela ho tswa mono Motaung o re ile ho thusa motho ka leshano tlohela ho tswa mono ka lebanta la tai Motaung a wa tlama hantle le borikgwe o botlamme ka tai tlohela ho tswa o re ile ho thusa motho o sa mmolelle nnete Hallelujah, hallelujah. Jesu umpho ni hangi khatetsi ki lapile kinya mi pilu
o fanne haholo morena ke a boka ke Mike Bakamela Jesu mpone ha ke khathetse o fanne haholo morena mme ka matla hao wena Kriste ke matlafetse mommamedi hona le motho yo isale kana kwetelele ngwanenu yena ngwanenu yena ngwana motswala kana kwetelele re ao re a leka wa tswa re hobaneng a le moa le nteng ka jeno ha wa ka wa mmolella nnete ha wa ka wa mmolella nnete ha wa ka wa tswa ha o batla o thusa motho mo jwetse nnete ha wa ka wa mmolella nnete yena ngwana rakgadi yao ha wa ka wa mmolella nnete yena enwa mokgwenyana hao yena enwa mokgwenyana hao a etsantsena tswa di etsang ka jeno ha wa ka wa mmolella nnete yona ngwetsi yena ya hao e o etsang tje ha wa ka wa e bolella nnete wa tswa ha o batla o thusa motho mo jwetse nnete ho lokile momamedi le wena ka bo wena ha o batla ho ithusa hantle bophelong ba hao ipolelle nnete tloella o itjwetsa leshano tloele ntho eno hore wena o ipolelle leshano o ithetse tloele ntho eo nka se ipone jwalo ka monna enwa ya re ngo hodisitse bana ba hae ka se ipone ba itshebe pele re pele ba bua dintho tse ngata tseo ba di buang ka lefatshe bona ba ke ba itshebe o tsho jwalo monneng o re ile a bolella e mong a re ho yena sheba mona ngwanaka o moholo ka jeno o monna ka jeno o mosadi ka jeno na le pasa le special ha o le moholo ina le pasa le special ha hona motho ya ka thibelang ditoro tsa hao ha hona motho ya ka thibelang hore o fihlelle ditoro tsa hao o moholo ngwanaka a re tsamo itsheba se iponing o moholo a re hona motho ya ka o thibelang hore o fihlelle ditoro tsa hao ke wena fela ya ka modumellang hore a thibe ditoro tsa hao a re ke wena to o ka kgonang ho dumella motho hore a thibe ditoro tsa hao a thibe tsela ya hao a thibe mo batlang ho ya teng a re koe a re moholo tsa mo itsheba seponing ona jwale re a metsotsong e 20 hantle fela pele hora ya 10 o mametse lenaneo le ikgethang haholo la makhulong a matala ke tlo tsama le moruti wa ka ntate Maine a re ko wena fela ya ka thibang toro ya hao a re moholo ngwanaka ha hona re motho a ka thiba toro ya hao o ina le pasa le special o so le monna mokana o so le mosadi ya mokana o botlo theola meokgo mona o lla ka tlung o re toro tsa wa o khonu difi wena ka bo a re tsa mo itsheba seponing so ipeya di makeup jwalo o so khona ho ipeya di makeup o le ditedu le jwalo ngwanaka a re tsa mo itsheba o moholo tseba hore ha o le moholo jwalo o itshebile jwalo ha ona motho ya ka thibang ditoro tsa hao ntle le hore wena o mo dumelle hore a thibe ditoro tsa hao itse ha tloa mono a ya ho wa ngwanana a fihla a dula le yena a re ho yena ngwanaka e re ko bolelle ausi ke batla o bua le wena o tla o si sheba o na le mmapa eo e leng wa hao a rona le mmapa a re ha o na le mmapa wa hao wa bophelo se o lokelang o se etsa ka mmapa ona wa hao wa bophelo o lokela o dula o lokisa ka nako tsohle a re mmapa wa bophelo ha o dule nqa ile nngwe
o tlamea o dula o lokisa mmapa wa hao wa bophelo. A re o kile wa elellwa ka nako tsa dikgetho gore ho dula ho lokiswa mmapa wa naha, ba lokisa gore ka jeno moedi o tla tsamaya mona neng lemong sena tse 5 tse kana moedi ona o tsamaya. A re mmapa wa bophelo o a lokiswa ngwanaka. A re mmapa wa bophelo o na le ngwana o a lokiswa. O a lokiswa mmapa wa bophelo, mme tshwantse o dule o lokisa ka nako tsohle. A re o na le mmapa wa hao wa bophelo, o ska tla ntena mona o tlamea gore o lokise mmapa wa hao wa bophelo. E mong le mong o na le mmapa wa hae, mme mmapa ono wa o tlamea gore o lokise ka dinako tsohle. Tloela ho dula desking eno e tsofetseng eno e sengella dikhehle-khehle o sa lokise mmapa wa hao wa bophelo ka nako tsohle. A re mmapa wa bophelo o lokela o no tsamaye o tjhentjha, o kenya mebala mona, o kenya mebala mane. A re bothata ba hao ngwanaka, sa lo tshwara mmapa o le mong wa bophelo ha o lokise. Meedi tjhentjhile gele, meedi e tjhentjhile gele, diboda di tjhentjhile. A tsho jwalo mmolella o ntshwarele ka sekgowa ke reng jwalo. A re meedi a re ntho di tjhentjhile wena, ntho di tjhentjhile. Ha o sa tshaswa di red ing ho tshaswa di glosso. A re ntho di tjhentjhile ngwanaka, o tshasa di loso molomong mona o fumane molomo o benya o itse loso tsa hao. A re ntho di tjhentjhile, tshasa loso. Di tjhentjhile dintho. Ha batho ha ba sa itshasa ka policy ya dieta wena, ha ba sa tshasa marama ka policy ya dieta, ntho di tjhentjhile. Ho na le di ho-hi, di hala-hi, ho na le ntho tsa boteng tse tshasang mona. A re se di le teng ngwanaka, di teng. Ho na le di glosso tsa sefahleo, se di le teng ntho tse o hlapang ka tsona mantsibuya. Tjhentjha mmapa wa hao wa bophelo. Ha e sa lo eme sepeng se seputswa, ha se sa leyo, ke sa kgale sa bonkgonao. A re ke sa kgale sepa seno sa bonkgono wa hao. O tlo dula mmapeng wa kgale wa bophelo ho tloha mona o ditaba o dintho tsena kaofela, eng nna ba ya ntoya, eng nna mang, o dutse nthong tsa kgale tse sa o tsweng, tseo kekeng wa kgona le o di tjhentjha. Ho tshaswa loso mona, molomo etse tjena ke loss o benye. Hey, Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. ke tlo lata moruti maine hona jwale. A bolella ngwana hae wa ngwanana, a re ho yena ngwanaka o na le mmapa wa hao wa bophelo, mme mmapa o a tjhentjhwa. Mmapa ka nako tsohle o a lokiswa. Ka jeno sutu se ya parwa ka teki, ka jeno bashemane ba betsa sutu ka teki. O eme wena ka dieta tsa mafura tsa ntsa rona tsa kgale tse ne di tshaswa ka Vaseline, tse reng ha o tsamaya mona le roleng mona o fumane e dutse entse tjena e ka entse foundation ya ntlo. O eme wena ka dieta tseo tse tshaswang ka stap-tap. Ntho di fetohile, kore mmapa wa o tjhentjha mmapa, tjhentjha mmapa.
ke re ka jeno o fumana batho ba apere sutu ka teki a le motle motho a ibitsitse ka teki ha o sana dibrele tsa ntse tlangwang ka letanta ha di sa leyo momamedi ha di sa leyo dibrele o ba bona le batho ba rwala dikokoloso tsa bona ba se ba rwala tselwa ha o sana tsa dibrele tsele tsa bontate mohulong eo tabu tsene di tlangwa ka letanta mona o fumana motho a tlamme letanta ebile le entse mutsu le entse tsena e ka le re tsamao lo wela ka pele ka mane ha di sa le hey tšhentšha mapa tšhentšha mapa hey kore gona jwale happy ke re happy hape re ya Christmasing bona o lla jwang bona o lla jwang re ya Christmasing o tla bolla gore bana ha bana eng o tla bolla gore ha e sale o tshwere mmapa o tsofetse mmapa e sale o kenya mmapa o le mong ka mona ka lehafing o fufuletswe o re tšu ebile ha o sana dinomoro mmapa wa hao ha o sana dinomoro ha o sa di bona dinomoro tsa mmapa wa hao ha o sa di bona le hanyane tšhentšha mmapa lukisa tloela ntho tsa batho e tswa nthong tse sa o tshwaneleng e tswa nthong tseo e seng tsone e tswa go jara ntho tseo e seng tsa hao o tla kula o tla fufulelwa ka taxi moseng ho sane o tla bo palame taxi o re batho ba bule festere o tla re phe ka taxing ka bojwetsa ka taxing o tla iphumana ka taxing karate gobane o jere dintho tse sa tlamehang gore o di jare batho ba ya matsatsing a Christmas ba tla be ba jola le batho ba bona go le monate go jolwa le batho ba bona go le monate wena o setse ke ka ho mongodi ene ke ba dileng taba tsa hae mona a reng o moholo na le pasa le special toro ke ya hao ha tetile rena ke nka ngwana ke mo beya ka pela seipone a tseba o ipona hantle gore na ke mang ya na le bothata maina ke tla ho wena ke metsotso e mene gona jwa le pele go raya leshome ha ke sa tle wena nka ba wa mama ke tla wena mofokeng e motle ke mmona hanoi a re motaung o bua nnete a re motaung o bua batho ba tla be ba tswile gona jwa e le re motho a sa le o ka kasitse majo sa tsebenga go tloa ka January mohla maina na bua ditaba a ra ko shebe a ra ko itekole mohla re neng re bua ditaba le ngwana chief re bophelo a se rehearsal re bua ditaba gona le naneng lena re bophelo a se rehearsal re bophelo ke full performance butle ke late maine batswa nna ke so late maine ha kutlwe hantle maine ha le pela ka mona khona kutlwa ntsebe tsena tsa ka dia utlwa e re ke molate ke utlwe mofokeng hle dumela ngwanetso ntate Matau moruti wa ka khotso hle khotso o rinela matsometsi mitšhini batla o re etsetsa mehlolo kwano mone batla o repota mane ntate Matau e batla o repota ho ja lenaneo le le matla ha o le matla hakana yei le matla Matau ke qala ho utlwa ntho e tjena ai maine nano lena le a thuka le kubella mollo melaetsa ntse kena ho nna kakata mofokanga ko tsamae gona jwa e reng ntate Matau a e bua nnete ntate Matau ke tshuile o tlameile mofoke ke tshositswe ke lenaneo lena mme mona mo mongodi wa buka ena e wileng wa hlawa e fa mahlo le kelello oh yes ha abe ha bana ba hae hantle maine nka enwa wa pele hey o re ho yena o tshwanetse o be le nnete bophelong ba hao iya ha ho batla dintho di o lokele di tsamaye hantle ba le nnete tate Matau wa tseba re imetswe imetswe ko hloka nnete maine bophelo bona ha bo bona bo le tjena he re imetswe ko hloka nnete
ko hloka nnete. Hallelujah. Utlwile ha o tloha hore le ha o la thusa motho e mong haholo kgweding ena kapa nakong ena eo re atametseng Keresemese e feta le letsatsi la pele la selemo e ba le nnete. Eya hle phuka. Ka ya ho batho fela hoba ho na le seo se lebeletseng kapa ho na le ntho eo e tadimileng. Ske wa etsa jwalo e ba le nnete. Ntate Motaung ke kopang ke hlometente mona. But tsama phuka. Ore mongodi ena o bontsha ngwana hae seipone. O mo fa seipone. Ore ema mona o itadile. Mantsiboya ema mona o Hallelujah. itadile. Hallelujah. Letsatsi le leng Ntate Motaung o mo emisa ka pela seipone. Wa bona seipone sena le nnete. Ha. Ha sena ho bontsha ntho e leng siyo. Seipone sena Yes. sena le nnete se kekebe sa hlahisa ntho e leng siyo ho wena, se keke sa hlahisa motho e mong, se hlahisa wena. Ntate Motaung wa tseba keng? Bua moruti. Ana mo isa seiponeng. Hey. Ona re ho yena. Motho o mong fela ya ka hlolehang bophelong ba hao ke wena. Motho o mong fela. O mong fela. Motho o mong fela Ntate Motaung Ya ka hlolehang bophelong ba hao ke wena. ke wena. Wa mmona motho ya ka seiponeng. Maine ke miss call on to. Motho ena ya ka seiponeng o na le matla o etsa hore a tswele pele. Yes. O na le matla o etsa hore a ska ba ya pele. Ha ka bua ntho ena ka ha seipone se na le nnete, ba le nnete le wena. Ba le nnete. Amen. Ba le nnete dinthong tsohle tseo di etsang e ba le nnete. Ntate Motaung wa tseba re imetswe ke kopang ke fapohele fela ke offerente ke bona 929 ha o ka wa ya ho yona hobane ke batla re tshware N5 o na le ntho ke kopang ke re lokise fela hona ho N5 mono 929 momamedi wa ipotsa re ka re bukeng ya bobedi ya Bakorinte chapter 5. Yes moruti wa ka. Ntate Motaung ha re ka ra emisa temaneng e le nngwe fela ya bone. E le nngwe fela ya bone. Ntate Motaung 929 bukeng ya Bakorinte ya bobedi ke epistolo ya Paulus ho Bakorinte kgaolo ya 5 temana ya bone. momamedi re ya hona teng mono wa ho 929 Very nice. ke nna eno ke se ke fihlile he ntate Maine ke ho yona hona jwale 929 ke a bona ke ena ke temaneng ya bone. Temana ya bone Ntate Motaung E leng bao modimo wa lefatshe lena ke yona. Ntate Motaung a re nke mona ho chapter 5 bukeng ya bobedi ya Bakorinte. Chapter 5 bukeng ya Chapter bobedi. 5 temana ya bone. Hobane rona ba motlotlwaneng ona re hemiswa ke ho imelwa. Wa tseba re imetswe Ntate Motaung. Re hemiswa ke ho imelwa. Ha re ntse re le mmeleng ona re le nameng ena re le selefatsheng lona nena leo re le ho lona Paulus re jwale re hemiswa ke ho imelwa. Ntate Motaung re imetswe hoba ha re ka ra hetsa ra sheba morao ho na le bo re ileng ra feta seng ka nnete ya ba le raba le ya re tshwasa Paulus re hantse re le motlotlaneng re le mmeleng o re hemiswa ke ho imela re imetswe. Ntate Motaung monna ena hore kapo mongodi hore seipone so nna ntho e leng yona se na le nnete. Maine e re ke ba Maine wena temana ye momamedi utlwa temana ena ntate Maine a kopang hore ke bale jwale monnena o etsa mohlolo ka bebele moruti Maine hobane rona ba motlotlwaneng ona re hemiswa ke ho imelwa. Ha teta a ba re ha re rateng kapa re ratang ha e tswela pele e re ka hobane ha re rate ho hlobola. Wow Ntate Motaung I am.
ntate Motaung Paulus re ha re ntse re le motlhotlhwaneng o bua ka mmele ona ha re ntse re le mmeleng ona re hemiswa ke ho imelwa gore bothata bo tlisang boima ntate Motaung ke na le wena tswela pele ntate Motaung re bothata ba rona ke bona ntho e etsang re imelwe ei ha re batle ho hlobola ha re batle ho Jwale re hlobola sa batle ho hlobola ana mo kotsi le hona teng moruti Maine sheba nako mo e leng teng jwale ke sheba morwetsana enwa nka momamedi wa tshebeletso ya lesedi le ntate Motaung re ya ka phaposing jwale yeo mongodi a buang le moradi tswela pele moruti wa ka jale ha bua le moradi re ho yena ngwana ka bophelo ke mmapa bophelo ke mmapa ha ke tare mpa hopole hopole hore bophelo ha bo ema a ile nngwe ai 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 ngwana ka mmapa wa o tshwere mohlomong tulong ya itseng o so fetotswe tsela jwale mmapa o tshwanetse o tsamaye le tsela yes ntate Motaung a re ho yena ngwana ka dibaka tse ding se di rehelletswe mabitso a mang kata mme ha o so tshwere mmapa wa kgale o ka nna wa lahlela o re ho yena ntate Motaung ho na le meedi kapa di-demarcation tse seuweng botjha ha o ntso tshwere mmapa wa kgale o ka nna wa lahlela Paulus re lebaka le etsang re heme ka boima re imelwe ko ba re hana ho hlobola ntate Motaung ke kopa ho bua nnete hore mongodi ena ha bua le moradi wa hae yes moruti hore ho yena bona ha o ka wa hlobola ntho tsa kgale ei ei wa dumela ho apara ntho tse ntjha kgafetsa ei wa tshorisa tsela eo lebellang bophelo ka yona hallelujah wa ska wa dulang a ile nngwe ya ba jwale o qala ho blame bophelo ya ba o supa bophelo a tshit bothata ebile wena ntate Motaung bua mo re radileng lenaneo lena ke nneteng e ba le nnete bua Maine hle mapa ntate Motaung ha o tsamaelana le ditsela le mebila le meedi mapa wa una le nnete o keke wa lahlela ke wa lahlela bothata ba rona nako tse ding ko halala mmapa eba o batla ho itsamaisa o potolohe o tsamaye tsela e telele ntate Motaung ha ke tsebe naneo lena le tshwara mang pele re fitla Christmaseng ya 2024 naneo lena le re a ko shebe mmapa na o tshwereng o tloa Pherekgong o fitlhela hona jwale gore ditaba tsa hao di ntse di tsamaya ka tsela yo tshwereng mmapa ka yona ntate Motaung ke bua nnete ha o ka fetolwa mabitso a ditsela ha fetolwa mabitso a mabala mabitso a meaho o ka lahlela o tla lahlela tshwanetse bo tshwere mmapa ntate Motaung a ke re botse molomo wa Jehova ai Maine botsa hle monna re e ba le nnete a re batle hore letsatsi le leng ba o blame le mme o tswalang kapa ntate a o tswalang e ba le nnete bakeng sa bophelo ba hao ntate Motaung nnete ya lokisa nnete ya pholosa nnete ha e batle o e nahane nnete ha e batle polish o bua ka yona nnete dula le jwalo ha e batle o nno o isisinye kapa o nno sote nnete jwalo re botsa molomo wa Jehova ntate Motaung hopola hore re ile ra nka dibeke tse pedi hallelujah o ya o tse tharo re dutse bukeng ya diprofobeng hallelujah momamedi o tsebe re tla dula re ntse re kgutlela teng sontaga se se le se se hallelujah leqhepe re se re le ho 535 535 re ho diprofobia chapter 12 momamedi ya motla o se ke wa lebala re ne re le ho ba Korinthe ba bobedi 5 mme ra ya mane versing ya 4 ona jwa ntate moruti Maine o re isa mane ho diprofobia
535 ke ho yona moruti Maine. ntate Motaung sheba kgaolo ya 12 temana e ba reng ka 22. Momamedi re tla ya temaneng ya 22 ka hara buka ena ya diprophobia, mme e re melomo e mano ke manyala ho Jehova, empa ba bolela nnete ba mo kgahlisa. Jwale nnete ntate Motaung e ba sehlabelo. Hoba Salomone ha bua temaneng ya 22 re jwale melomo ena e mano e sena nnete. Ai Maine, ntate Motaung o re ke manyala ho Jehova, empa nnete ke hore ya bolela nnete. Ina ye o khatlisa Jehova. ntate Motaung ha o na le nnete bophelo ba hao, ha e le nnete bophelo bo e ba sehlabelo ho Modimo, hobane o phela nnete ha o phele leshano. moruti Maine ke kopa o etse motlotlwane fela mona ke ba bakae ntate Motaung? ema hona teng mo re tlo ya mabenkele. Moruti Maine ke a tshowa, se ntshosang ke mantswe yana. Melomo e mano ke manyala, kore la ile hore o a tsamaya ntate Maine o re o ile thusa motho, ha o ye ho ya mo thusa ka nnete. Bibele re o ile mo thusa ka manyala. Ka manyala e re jwalo ka o tswa hona jwale o sa thusi motho eno ka nnete, o sa mo jwetse nnete, o mo thusa ka manyala. Utlwa motjheso ke Lesedi FM, motjheso pele. Momamedi hona le ntwe itutang yona ka jeno. Momamedi hona le ntwe kgolo e itutang yona ka jeno ka ra lenaneo la makulong a matala. Hona le ntwe kgolo. Ha lo re be no ntse o bapala ka TikTok mo o tla ikutlwa. Ha lo re no bapala ka TikTok ha re ntse re bua taba tsena tse kana o tla ikutlwa. Ha lo re no sa mamela taba ye jwalo ka re ya Christmasing o tla le hopola lenaneo le. ntate Motaung O tla le hopola, o tla le batla mo le leng. O tla le batla mo le leng teng. Ha o le motswadi, o le motswalle wa motho, o le moruti, o le teacher, o le o le leponisa, o le kae kapa kae, o le radipolotiki, o le mmadipolotiki. E bua le wena ntwe. ntate Motaung Buka ena e bua le wena. yona ha e kwana e bua le nna le momamedi. E bua le nna, e bua le mang kapa mang ya mametseng hona jwale. ha o tsebe ho iqoba e bua le wena. Ha ona hore o ka iqoba. Mamela ntate wa ka ya khannang lori, mamela wena ya khannang taxi hona jwale. Bua le wena. ha o ntso tla o tlisa tjhelete mantsibuya e sa fella o nkile e nngwe, ha o etse nnete ka Bibele re molomo o jwalo ke manyala o Jehova. E re molomo o jwalo kore ke manyala. ntate Motaung nna ntshositse mona ne ke itse tla re Bibele tla re dintho tse o tla bo di bua se tsa nnete ke manyala. E re molomo E bua kore nka molomo kaofela. E re molomo ono. ntate Motaung dintho kaofela Bibele se re melomo ye mano ke manyala ho Jehova, empa ba bolela nnete ba mo kgahlisa. ntate Motaung sheba temana ya 19. Molomo wa nnete o tla tia ka ho sa feleng, ntate Motaung empa leleme le bohata ke la motsotso o kang ha ke panya fela. ntate Motaung e ntshositse le nna ke bala kgaolo ya 12:19 re molomo wa nnete o tla tia. wa tseba nnete ntate Motaung le ha baka ba ema kgahlano le wena empa nnete ya o tiisa. ntate Motaung ho hlamaje a tlanka mona a mano empa nnete ya be e o tiisa o ema ka ile. ntate Motaung ho na le momamedi a ka bua nnete a ka ba ile le mahuhudi a bophelo empa nnete ya mo tshwara ka ile nngwe, nnete ya mo tiisa, nnete ya mo ka jeno lena ke senatla ha hetla shaba morao o padi ya ka re nnete ya ntisa. ntate Motaung lenaneo lena ha le ya tla fela ha ke
tsebe ke mang eo re bua le ena ka ra sebae sa dipolotiki. Nnete e tla o tiisa, nnete e tla o etsa moetapele wa nnete. Empa leshano ntate Motaung, Salomone ha bua o re molomo wa mana o bua mantswe ana re leleme le bohata o re lona ke la motsotso o kang ha o panya. Ntate Motaung a ke re ipehete ko moseng hona, nna le momamedi re shebe na ha re panya re nka nako e kae ho bolela ya leleme le mang le bohata. A ke ke a dula ka phethahalo, a ke ke a dula ka nnete. Empa ntho e ke tsebang ke ena momamedi ke le ka eka studio se ke le mosona ho na le mollo. Nnete ya o tiisa Jesu bolela barutwa ba hae. Ntate Motaung kenya Johanne kgaolong ya borobedi temane ke 30 Tsama. bana le metsemmedi ore Tsama. hore le tla tseba nnete Hai. Ha. nnete tla o lokolla. Hai. Ntate Motaung ke kena ka malapeng o tla nthiba Hai. se ke kene ka tlung Hai. go bona lapa le le senyegwa. Bua nnete go bona lapa le le ntse le ritsa. Bua nnete, nnete ka boloka nyalo lena, nnete ka boloka bophelo bona. Ntate Motaung morena Jesu re Evangeli ya Johanne kgaolo ya borobedi temaneng ya 32 hore le tla tseba nnete, nnete e tla le lokolla. Ke bona bokudi ke enwa ya hlokang thapelo. Aboleletse hae a rojele skaftini ha mmona monyera jalo gore ke skaftini empa bua nnete ha se skaftini. Bua nnete Ntate Motaung, mongodi wa bukaena ke tshwanetse o kopana le ena obane ho na le karolo ya bobedi ya buka e tshwanetseng e be le menyabuketso ya lenaneo la makgulong. Wena ha o ka ba le nnete taba tsa hao di tlo loka. Ntho tse ding moruti maine ha di batle moriana, moruti maine ntho tse ding ha di batle ho profetwa, di batla o bule ditsebe tsa hao. Ntate Motaung nnete mongodi enwa ha bua le moradi Hey. ore ha o ka wa tlohella mmapa ngwanaka. Yes. E re ha o lahlebe o blame mmapa tu ka bo ile wa o lokisa. Wena ka buwena. Wena ka bo wena Ntate Motaung sebaeng sena ho bua ka di-version. Yes, sir. Ore ka bo ile wa thola version ya o qetela. Ai. Jwale o ka bo sa lahleba. Ai. Ntate Motaung e ka re lenaneo la makgulong le shebile batjha bohle ka Afrika Borwa. Ai. Potso e re botsang wena ke hore selemo se a fela mmao le ntatao ba ile ba tela ditjhelete ba adima hore mpoye dikolong tse phahameng. Ai, maine mana ema. Ha o kgutla tje Maine. o kgutla ka nnete oba Ntate Motaung ke bua nnete ngwanena selemo kaofela o ile a qetella ho ngodisa ho kena phaposing mohlomong kgwedi le kgwedi tse pedi. Ei, maine. Ntsa romellwa tjhelete. O thotse ka leshano. Wa tseba ngwana o ntsa hodisa lesea mo university. Maine, poka. Tjhelete ya reng ya hlokahala. Le yena moshanyana na mo file ngwana. Le sona hana letho moruti maine. Maine. Ngwaneno hana nnete jwale o letsetsa batswadi. Ei. Tjhelete e kenang ha e sale ya sekolo. Ntate Motaung o dutse ka tlung resima dutse moruti maine ya mahanyane lenaneo la makgulo le fedile. Maine. Ntate Motaung Maine. bua le monna enwa ya tlo thola bonus. Monna eso ha o ka ba le nnete tlo lokolla pherekgong ha e fihla
o ka ba ntshona le tšhelete ya seporo mpa o keke wa ba le nnete tate Motaung ne ka re mookamedi a ka ba le haufi re etse kopo ya tshoganyetso re tle re emise goreng ya 11 le mo ntate ka lebitso la Morena Jesu modimo wa rona tate re imetswe o na le diphiri tseo re di patileng modimo wa ka ntate re phetse ka o hloka nnete Yes. ka nako e telele o re bone O re bone. ka jeno re bone re a sokologa le fepelo ya hao re rapela gona jwale ka lebitso la Morena Jesu Kriste amen Lo. Ai khona maine man. Ai maine hle. ntate Motaung a ke tsebe nako nopo o e hatileng o e hlokometse na Ai maine man thusa jwale. goba ke bua gona jwale Ai. o na le ntate a shebaneng le mme ka matlhong Ai. mme o utlwile ntate Motaung le ntate Moruti Maine ntate le ena gore o mo utlwile na ga re keretse ntho e leng re le ba le tsotlhe re be le nnete Ai. Maine. ga re ka ra ba le nnete mogatsaka re ratolela mo bane le ka kutla Shame. e ba le nnete ngwana ka e ba le nnete ntate Motaung a re fe modimo sebaka a etse mosebetsi Maine pele o tsamaya o bua ntho nngwe ho na le mme ya reng ho ngwana e hona jwale ho ja wa ba le nnete ha o le sekolong e ka be o se mona e ka be o se mona mo le nteng ka jeno e se shapa haholo ha e le jwalo o bana wa ka wa ba le nnete bona ngwana ka o re entseng le ntata ntate Motaung bona re o kae bona ke o kae bona ke jwang ntate Motaung ha wa ka wa ba le nnete ya re ya tiba mo mamedi ha ile hore o lo thusa motho mo jwetse nnete ntate Motaung o ske wa leka wa tswa wena Mofokeng wa tswa wena Motaung wa re o ile thusa motho athe ha o ya mmolella nnete modimo ro ska isa manyala o morena ska isa manyala mono o morena jo o ro ska isa ho o re molomo wa manyala o ska o isa mo o re ntate Motaung o ska mothemotle ro batla o thusa motho ka jeno ka pausane ya ka nnete ya ka nnete ya ka nnete fela ya ka nnete fela ntho tsena di na le o sala morao ya ka nnete ya ka nnete fela o ka nna wa di epela le mo tse hlano di na le mokgwa wa o runya ya ka nnete re fa modimo sebaka etse mosebetsi ha re mo fe maine ntate Motaung hai khona maine maine wa tsa maine ha ke tsebe ke reng ka wena ha ke tsebe ke reng ka wena ke tsebe Momamedi ke reng ka Moruti Maine ke rata ho leboa Momamedi Carol Nana la Magulong a Matala mapa wa tshintshwa ska dula mmapeng o le mong wa rwa ka bana ba batho mona e le wena wa tsamaya ntse re bo mmamba o lawyer e le wena a itoyang wa itoya wena ka buena go tlwa mono bua dintho tseo di buang tshintshwa mapa wa tshintshwa ka jeno ha o sa tshaswa ntho tsa ntse ntsotsane molomong ha o sa tshaswa ntho tsane di what ka jeno ho betswa ka diloso molomong motho a benye molomo o be motle hore mpe tata